yog sawv daws, hnub no kuv li hais tias kuv li os, kuv nyob Mws Los Pab Paas, peb nyob Pab Phu Xaab Kham os, kuv coj nej tuaj saib kuv tsev os. Koj lub tsev no nyob rau thaj tsam twg ne? Os, es yuav ua li cas thiaj paub tias koj lub tsev nyob rau qhov twg no mas? Os, no los, koj coj peb mus saib mas. Qhov ntawm ko yog nej cov tsawb los? Nej twb cog tau tsawg xyoo no lawm? Ob xyoos los? Nej puas tau laib noj li os? Tseem tsis tau laib los? Tab tom yuav txhawv xwb los? Alo, koj coj peb mus saib koj lub tsev saib koj nyob li cas na. Koj yog koj ib tsob tsawb txhawv los? Txi txiv coob coob, txi txiv ntau ntau yog. Tsis txhais pib txi thiab puas yog? Tom ko yog koj cov ntoo txiv txhais thiab los? Muaj ntoo roj thiab. Muaj toj dub thiab los? Ua cas koj lub tsev no muaj ntoo ntau luaj li? Koj niam cog los? Muaj mas lam nyais thiab los? Ntawm ko yog tsob maj mib, lus Meskas hais li cas mas? Tsob maj mib, koj tsis paub lus Meskas los? Lub txiv txhais lawv hu li cas no, lus Meskas na? Koj tsis tau paub los? Lawv hu tias mango no puas yog mas? Yog kawg. Txiv tsawb lawv hu li cas? Banana. Tsob ntoo ne? Tree. Txiv taub ntoo. Ok, koj lub tsev no mas muaj ntoo ntau kawg li os. Yog, muaj yub ntoo txiv txhais ntau kawg li. Alo, coj koj cov phooj ywg mus nrog koj saib seb koj nyob li cas noj li cas thiab. Koj lub tsev nyob, coj peb mus saib koj lub tsev nyob seb. Tus teeb yog tsaus tsaus ntuj. Ntawm no yog koj lub tsev los? Koj pw qhov twg? Koj pw ntawm no xwb puas yog? Koj kawm ntawv ne, koj sau ntawv rau qhov twg? Koj sau ntawm no thiab koj zaum hauv av xwb. Tim no yog koj daim kab das sau ntawv los? Zoo kawg li mas. Koj muaj ib lub keyboard thiab los? Koj puas siv li, ua cas muaj khaub ncaws ntau luaj? Ntawm ko yog nej cov txhuv los? Khaub ncaws tub khaub ncaws nyob ntawm ko puas yog? Pem ko ne? Qhov chaw ua zaub mov noj los? Cov lauj kaub tais diav nyob pem ko yog? Koj lub tsev nyob no es koj thiab leej twg nrog koj nyob xwb? Koj niam nrog koj nyob xwb los? Ok, koj yuav coj peb mus saib dab tsi ntxiv os? Saib tsis, koj muaj ib co txiv tsawb nyob ntawm koj los? Ua cas koj tau ntau luaj li? Koj cia ua dab tsi os? Los, twb pib siav los? Koj yuav muaj qhov twg no? Qhov nyob tom pem. Muaj nyob tom qhov rooj tod. Puas muaj neeg pab koj yuav thiab mas? Muaj kawg los? Tsis tsawg tab tom pib txi yog. Yog kawg yog. Ua cas nyob ntawm no, ub, nws twb pib txhawv thiab yog. Nyob qhov ntawd kuj txhawv thiab puas yog? Nyob tom no yog neb qhov chaw ua dab tsi os? Ua cas neb ho dai dai hlua no, yog dai hlua ua dab tsi na? Dai hlua ziab khaub ncaws. Neb lub tsev no me me aiv tab sis kuj xis nyob kawg thiab yom? Koj puas nyiam thiab? Nyiam kawg los? Koj puas muaj dab tsi yuav hais rau koj cov phooj ywg os? Tsis muaj los? Ces hais rau lawv hais tias yog leej twg los txog Luam Phab Npas no ces kom los saib koj thiab no na. Es koj nyob rau lub zos dab tsi no? Lub zos Luam Phab Npas nyob npab Kuv Xaab Kham. Kuv Xaab Kham os. Nyob lub nroog Luam Phab Npas yog. Es koj puas muaj npawb xov tooj thiab? Qhia koj tus npawb xov tooj hauv no, yog koj cov phooj ywg uas saib saib koj, lawv xav pom koj, lawv xav los saib koj no es lawv hu xov tooj rau koj. 0309397326. Ok. Koj rov qab hais ib lwm ntxiv soj. 0309397326. Ok. Ces koj puas muaj dab tsi tham ntxiv? Tsis muaj lawm ces hais ua tsaug rau koj cov phooj ywg thiab os. Ua tsaug rau lawv kom lawv ho tuaj pab saib koj thiab kom lawv caum koj thiab, kom lawv saib koj caum koj, saib koj mus ua ub no thiab yav tom ntej no koj tseem rov qab ua video rau lawv saib ntxiv thiab koj kuj yuav ua phooj ywg nrog lawv coob coob leej ntxiv thiab. Tsis txawj hais los? Li ntawd mas ces bye bye os, ua tsaug nawb. Bye.